Yeah, sa imo? Oo, bali pila. Pila imo. Ma'am, pila imo nga, ma'am. Sa palitan nimo? Napili pa ka? Sige. Ma'am, pagpili na, unsa man imo ha? Wala na lang kay paliton? Ganina ra ka sige tanuton usapan wala kay paliton? Basing gusto ko og kanang star bread, garlic bread. Lo, sure ka? Sure ka mo wala kay paliton? Nag-inventory ra ba ko dito tapos wala na kay paliton? Wala na natakanong ma'am. Sige na, ma'am, oy. Dito na lang sa unahan na, basig na kayo mapalit dito. Sige, tanaw, di paliton.